phai sok paijak Blazer hachugo, belai kheno tongthok jaga mo. Hingke omo kaisa tabuk viral trending choli tongo. Hingke iko oro tukujaknai, oro bo tukujaknai, obo ayang pura twi mang phai tongo. Hingke iko yango joto hai khe twi thango. Naisik di. Naharengo chirikhok tonglai tongtholaijakmani. So, hingke norok bahai wngjak, guys, ang kisa twi rok tukui phunukgani o jaga o. Acha. Oh, shit, nahare. So, nahare belai kheno, oh ma. Yang rogo nahare iko. Hachuk kuchukma o se, hingke ani bike yango kai haijak. Hingke motom soni nok bai omo bisi chailiya, 600 meter wngnai. Naisik di. Oh, look, bwswk naithok. Wah, naithok, naithok nahare. Teibo naithok o phunugo no ang, norok nai simi tong di do. Hingke iko yang mariwi thango. Hingke norok iko oron se twi hai tongo do. Ih, nahare, aron se twi rok kwlai hai tongo. Nahare, obo, o ma, kisa saka kainai gana, bahai. Wow. Hello. Nahare, ang teibo kuchugo thangwi phunugo na. Hingke nahare, iko. Ayango teibo thangko, ang teibo thang phunukgano. Risk tongo do, kisa phele phele wngnai. Nahare yango. Iko. Wow. Oh my God! So beautiful. Nahare yango twi kosogwi. Yango nahare. Nahare twi tukuna thik, twi tukui thana se aro tabukno. Nahare, wah. Hey guys, norok bahai wngjakha tini ni hachwk. Hingke norok chajak tongkhe norok like, subscribe tei share khai ridi. Tai ani Facebook o follow khai ridi. Hingke norok kebo kwtal kwtal video nugwi mano. Wah. Nahare yango dance rok khai tongbaio. Kwlaiano. Nahare. Duibar phaikha nale. Naithokjak baikha, guys. Look like great. Wow, beautiful. Nahala aro twi bwswk naithok bai. Hingke bahai wngjakha norok comment khai saidi. Chajak tongkhe norok like, subscribe, share khe ridi. Teibo ang video kaham khe sakhe phunukgano. Hingke warai thak paijak twi tukuna hwnwi khe. Nahare. Wow, nice view. Belai kheno tongthogo o jaga o. Hingke norok bo phaina khe visit khlai mano. So guys, hingke tabuk chwng tukunai. Nahare obo bwswk thuk nono phunukgano. Hingke norok nai tongdi paithak jora. Nahare view bwswk se naithok. Kisa phunukgano. Nahare. Oh my God. Khenai jora tong rwk di ta. Khena se ble. Aswk da? Iko, iko gwnang ta. Oh. It gwnang it. Mai, mwtwi gwnang. Kuthuk, ati kuthuk. Ih, ro se kuthuk ko. Kuthuk. Kuthuk na. So, nahare. Tiya se thuk ya. Thuk ko hile thuk ko na thang. Ih, kuthuk ko ba khalai je. Or ka se. Or ka kuthuk nai. Aro de tuku tanai loi de tuya tuku lai. Oi, ata thana kulugano. Oi, ata thana mota. Ar tuku. Bakhlai de ora. Thena bo bakhlai de. Thena bo bakhlai de. Sabo. Happy. Aro na nangkha. Nice. Tuku phaibai de aro. Samro sai mani ko. Aro kirima, kirima, ta khe asu kiriliya hai phano. Oh my yo. वाह, नजारा देखो भाई, कितना अच्छा है। Norok comment khai sari ta, ang main address riwano comment section o norok comment khai sari ta. Naithok nale view. Wah. I love this place. Norok reels rok khaina muchung khe khai mano o jaga o, belai kheno naithok. Place bwswk se naithogwi tong. Chwng tabuk thangsinai, hwnkhe tata. Nahare bwswk naithok jaga. Wah, place. Hwnkhe tabuk lam rwkha. Nahare iko tata. View bwswk naithok tong kasa sinai. Hapung mura. Kisisa chugo aswk chugya. Tese kisa tola o ta down. Hwnkhe tugui paikha. So happy. Hwnkhe iko, hwnkhe yang tola dikhlo ta. Hwnkhe norok jodi no oboni address nang tong khe norok comment section o comment khai sadi. Hwnkhe iko o jaga chwng tini berai phaikha, hwnkhe tabuk tola o thangnai kha. Okay, so tini vlog aswk nw sinai, hwnkhe char tongkhe like, subscribe, share khai ridi ta. Okay, so tata.